Bore da bawb a chroeso. Croeso canes iawn I Salem. Croeso i'n cynulleidfa, ond hefyd croeso i'n ffrindiau newydd sydd wedi ymuno â ni ers y lockdown. Croeso canes iawn I chi I gyd. Mae'n bleser I gallu addoli gyda'n gilydd y bore yma. Yr wythnos diwetha aethon ni a Daniel lawr yr rheol Salem Lane, ond roedd popeth yn edrych fel normal. Neu'n gallu gweld yn y llun roedd popeth yn normal. Ond wedyn, yn sydyn, sylwais I ar rhywbeth ar y llawr, rhywbeth yn tyfu ar y palmant. Yna, ar y palmant, jyst yn canol y chwyn, roedd blodau hyfryd yn tyfu. A pan welon ni y blodau hyfryd yna, roedd hyn fel arwydd o obaith mawr I ni. Ac roedd fel Duw wedi bod yn dweud wrthon ni, dydy Duw ddim wedi stopio I weithredu. Yna, yn cyfrinachol, mae Duw yn gwneud pethau newydd, pethau sy'n dod â gobaith I ni. A pan welon ni y blodau, daeth y geriau yma o proffwyd Eseia cofi, felly dwi jyst eisiau darllen y geriau yma o'r proffwyd Eseia I hi, wrth I chi edrych ar y blodau, a chofio bod Duw yn gallu gwneud pethau newydd, pethau sy'n dod â gobaith I ni. Dyma beth dywedodd Eseia. Peidiwch â meddwl am y pethau gynt. Peiddiwch ag aros gyda'r hen hanes. Edrychwch. Rwyf yn gwneud peth newydd. Y mae'n tarddu yn awr. Oni allwch ei adnabod? Yn wir, rwy'n gwneud ffordd yn yr anialwch ac afonydd yn y dyffeithwch. Gweddiwn. Mae'r tad yn eich caru. Mae'r mab yn eich caru. Mae'r ysbryd yn eich caru. Dewch I ddangos eich cariad. Ysbryd y gwirionedd, tyrd yn agos a Tom. Un â ni yng nghorff Crist. Galluog â ni I addoli Duw mewn ysbryd a gwirionedd. Helpa ni I gynnal a chefnogi ein gilydd. Helpa ni I garu fel y cawn ein caru. Ysbryd y gwirionedd, tyrd I fyw ynom ni. Dduw graslon, deuonodd flaen, wedi ein denu gan rym dy gariad croesawus. Deuwn a'n tristwch yn llawenydd gyda ni. Deuwn a'n disgwyliadau a'n pryderon. Deuwn a phopeth a wnaeth om gyda ni. Deuwn fel yr ydym, yn dy gariad cawn heddwch a gobaith. Amen.
Hi everyone, hope you're all keeping really well. I'm down at the garden today because I've just been doing a little bit of watering, and I just thought you might like to see how the garden's looking in this lovely sunshine. So it's been a beautiful day today, and the sun is shining, but we're lucky that we have some lovely shade here, and so this part of the garden is lovely and shady. The first thing to say is that John has very kindly bought a strimmer, and he's been able to use it on the grass here. It's been getting a little bit long, so thanks John for that. But just to show you how our herbs are getting on, they all seem to be going really well. It has been dry, as I said, but they've come back really well. They've had a good watering. Kathy has watered the garden this week, and I've just watered it today as well. So yes, things are going well. The chives are coming along well. So if you fancy any chives, feel free to pop down to the garden, take some. These plants are also doing really well too. They were everything's been a little bit dry with the really warm weather we've been having. But after good watering, they seem to be coming right back up again. I think the strawberries will be hopefully coming into season soon. We'll see. So look at the beautiful planters that have been painted last year, Julie. Aren't they still looking really colourful? Oh, and look at this, and this just smells absolutely beautiful, all of these things today. Now John has been really busy making a pollinator bed, so as you can see, if I take a look, it's all marked out with these logs, and this is going to be something that the bees and pollinators are really going to enjoy, so there's a few bits and pieces planted in there. Also, if you notice down here, the splash of colour coming from the bluebells. Isn't that absolutely stunning? A lovely bed of blue. Now I've discovered that these are the Spanish variety, which is less exciting, but it still look absolutely beautiful. And down at the back, you notice our lovely bench that Greg made last year, so that's still looking really good. In the rainbow shape. John's also been hard at work planting some things in there and covering them over with mulch to keep them a bit more moist. The clematis is doing really well, absolutely thriving. And not forgetting our beanpole teepee, which is also quite a remarkable feature of the garden. Thank you if you've offered to grow some beans. Hopefully we'll get them planted in when they're ready to go planting. But yeah, the garden is looking really well. I'm missing absolutely everybody who comes along and helps, but everyone must stay safe, so please keep on staying in, self-isolating, and when it's safe to do so, I look forward to seeing everybody again. And in the meantime, I hope you're able to do some gardening in your own gardens and take some pictures and let us know what you're up to as well. That would be lovely to hear from you too. Take care. Mae'r darlleniad heddiw yn dod o Ioan 14, adnoddau 15 i 21. Iesu'n addo'r ysbryd glân. Os dych chi'n fy ngaru I, byddwch yn gwneud beth dwi'n ddweud. Bydda i'n gofyn i'r tad, a bydd yn rhoi un arall fydd yn sefyll gyda chi ac yn aros gyda chi am byth. Sef yr ysbryd sy'n dangos y gwir I chi. Dydy'r byd ddim yn gallu ei dderbyn am fod y byd ddim yn ei weld nac yn ei nabod, ond dych chi yn ei nabod am ei fod yn sefyll gyda chi ac am ei fod yn mynd I fod yno chi. Wna I ddim eich gadael chi ar eich pennau eich hunain, dwi'n mynd I ddod yn ôl atoch chi. Cyn hir, fydd y byd ddim yn fy ngweld I eto, ond byddwch chi'n fy ngweld I. Am fy mod i'n mynd I fyw eto, bydd gynnwch hithau fywyd.
Byddwch yn sylweddoli y diwrnod hwnnw fy mod i yn y tad, a byddwch chi yno fi a minnau yno chi. Y rai sy'n derbyn beth dwi'n ddweud ac yn gwneud hynny ydy'r rhai sy'n fy ngharu i. Bydd y tad yn caru y rai sy'n fy ngaru i, a bydda i yn eu caru nhw hefyd, ac yn egluro fy hun iddyn nhw. Fel Cristnogion, rydyn ni'n addoli un Duw mewn 3 pherson: Tad, Mab ac Ysbryd Glân. Nawr, nad bod teimladau da gyda phawb pan maen nhw'n clywed y gair tad, mae'r syniad o dad cariadus yn un y bod y mwyafrif ohonom yn gallu ei ddeall. Ac yn yr un ffordd, mae syniad y mab Iesu, y dyn a daeth I fyw fel un ohonom, a bwyta, a chysgu, a dioddef, a marw ac adgyfodi, yn un ydyn ni'n gallu ei ddeall. Ond beth am yr ysbryd? Sut allwn ni deall y syniad o Dduw fel ysbryd yn ein hoes wyddonol ni? Yn calendar yr eglwys, rydyn ni nesau at y Sul Gwyn, pan fod yr eglwys yn dathlu dyfodiad yr Ysbryd Glân. Felly, heddiw, a thros y 2 wythnos I ddod, rydw I am edrych yn dyfnach ar yr Ysbryd Glân, I geisio deall ei bwysigrwydd I ni fel dilynwyr Iesu heddiw, yn canol yr argafn coronavirus. Fel rhagflas o beth sy'n mynd I ddod trwy y 2 wythnos I ddod, rydyn ni'n mynd I edrych am 3 pheth y mae'r Ysbryd Glân yn rhoi I ni: presenoldeb, nerth a thangnefedd. A heddiw, dyn ni'n mynd I edrych am presenoldeb. Os ydy'r coronavirus yma wedi dysgu un wers I ni, dyma'r wers. Mae presenoldeb pobl eraill yn holl bwysig I ni. Gallen ni amdopi rhywfaint trwy WhatsApp neu YouTube neu Zoom neu beth bynnag, ond mewn gwirionedd, nid oes neb all gymryd lle cwmni go iawn ein teulu a'n ffrindiau. Hyd yn oed I bobl sy'n credu bod na fywyd ar ôl marwolaeth, mae colli rhywun anodd mor anodd, a mae'n bod ni'n credu ei bresenoldeb neu hi nawr gyda ni. Ac wrth gwrs dyma gyd destun sgwrs Iesu yma i'w ddisgyblion. Mae Iesu wedi bod yn ffrind cyson i'w ddisgyblion, yn cerdded a bwyta a thrafod gyda nhw, ond nawr mae'n mynd I farw. Ac mae'n Iesu yn ei paratoi I amdopi hebddo fe. Ond dyma'r newyddion anhygoel y mae Iesu yn ei roi i'w ffrindiau. Ni fydd Iesu ei hun yn bresennol gyda nhw rhagor, ond bydd rhywun arall yn bresennol gyda nhw am byth yn lle Iesu. Rhywun arall, ond ar yr un pryd nid rhywun arall. Nid Iesu ei hun a chorff gorfforol, ond ar yr un pryd, Iesu ei hun mewn ffordd go iawn. Cyn marwolaeth Iesu, dim ond ffrindiau agosaf Iesu a gafodd y fraint o dreulio amser yn ei gwmni, wrth gwrs. Roedd Iesu'r dyn yn byw ym Mhalestina, felly mae'n amlwg nad oedd y bobl ar y pryd a oedd yn byw yn Chymru neu yn Lloegr neu hyd yn oed yn y pentre nesaf yn gallu bod gyda Iesu. Roedd corff dynol Iesu yn ei orfod I aros mewn un lle ar y tro, fel corff ni. Ond nawr, ar ôl ei farwolaeth, ni fydd Iesu rhagor yn cael ei gyfangu I le penodol. Bydd Iesu wastad gyda'i ddilynwyr, ble bynnag y maen nhw, dros y byd I gyd. A ba fath o bresenoldeb ydy'r ysbryd yma, ysbryd Iesu? Mae Iesu'n defnyddio gair annisgoel iawn i'w ddisgrifio. Pa air bysach chi yn ei ddefnyddio
i ddisgrifio ysbryd tybed. Dim cyfreithiwr, dwi'n meddwl, ond dim yn union y gair y mae Iesu'n ei ddefnyddio. Eiriolwr. Rhywun sy'n sefyll mewn llys o flaen y barnwr i bledio dros ei gleiant ydy eiriolwr. Rhywun sy'n ceisio dangos y gorau o'i gleiant. Ac mae Iesu yn dweud, fe o fyna fynnau i'm tad, ac fe ryddeddi chwi eiriolwr arall. Eiriolwr arall. Hynny yw, hyd yn oed cyn ei farwolaeth, roedd Iesu yn pledio drosom o flaen ei dad. Roedd Iesu wastad o'n blaid ni, ac ar ôl ei farwolaeth, bydd Iesu yn parhau i wneud hynny trwy ei ysbryd ef. Weithiau gallai'r lleisiau yn codi yn ein pennau ni, yn ein cyhuddo o fod yn ddrwg neu yn ddiwerth, neu dim yn haeddu cariad am maddeuant Duw. Ond mae ysbryd Iesu yn wastad yn pledio drosom. Felly dim o'r peth cyntaf am yr ysbryd glân, mae'n pledio drosom, mae e o'n plaid ni. A dim o'r ail beth, mae Iesu yn ei alw yn ysbryd y gwirionedd. Fel ffrind go iawn, fel rhiant neu frawd neu chwaer sy'n wir yn ein caru ni, mae ysbryd Iesu wastad yn dweud y gwirionedd wrthym. Y gwirionedd amdanom ni ein hunan, y gwirionedd am Dduw, a'r gwirionedd am eraill. Felly dydy ysbryd Iesu ddim yn cuddio gwirionedd amdanom rhagom. Dim yn cymryd arno bod popeth yn iawn gyda ni yn byd ni. Mae ysbryd Iesu yn gweld y gwirionedd amdanom, yn helpu ni ein gweld ni fel y dim, yn gweld yn ni go iawn, ydyn ni'n ceisio ei guddio rhag eraill. Ac mae'n dweud, serch hynny, bod Duw wastad o'n plaid ni ac yn ein caru ni. Ac mae ysbryd Iesu yn ein dangos gwirionedd am sut dalen ni fyw gyda doethineb. I ni sy'n byw mewn byd dryslyd a chythryblus, mae ysbryd Iesu yn arweinydd gwir a dibynadwy. Mae Cristnogion a oedd yn agos iawn i Dduw wastad wedi bod yn siarad am ymarfer presenoldeb Duw. Ac wrth i ni feddwl yr wythnos hon am presenoldeb Iesu trwy ysbryd, ni hefyd, dyn ni'n gallu ymarfer presenoldeb Duw. Mae hyn yn hawdd i esbonio, ond anos i'w wneud. Mae ymarfer presenoldeb Duw yn golygu, yn syml, cofio bod Iesu gyda ni, ym mhobman ac am byth, dim o'r cwbl. Tra dwi'n ysgrifennu geiriau'r bregeth yma, mae Iesu gyda fi yn fy stafell. Dwi'n gallu aros am funud a gofyn iddo, beth wyt ti'n meddwl am beth dwi'n ysgrifennu Arglwydd? Pan dwi'n anfon e-bost at ffrind neu sgwennu post ar Facebook, dwi'n gallu aros am funud a gofyn, beth wyt ti'n meddwl am y neges hon, Arglwydd? Pan dwi'n eistedd yn yr ardd neu gerdded yn y pentref, dwi'n gallu dwyn Iesu i'r cof a siarad â fe am harddwch y cefn gwlad, neu sôn am beth sy'n fy mhoeni i ar y pryd. Os dwi mewn cyfyngangor, a dydw i ddim yn siŵr beth allwn neu dalwn i ei wneud, dwi'n gallu aros am funud a gofyn i ysbryd Iesu am gymorth a doethineb. A dwi'n addo, baddwch hi'n cael ateb a chymorth. Pan dwi'n eistedd wrth y bwrdd, neu dwi mewn cyfarfod rhithiol ac mae'r sgwrs yn mynd mewn ffordd negyddol, dwi'n gallu gofyn i ysbryd Iesu am y geiriau dwyth i droi y sgwrs i mewn cyfeiriad mwy cadarnhaol. Pan dwi'n coginio, dwi'n gallu aros am funud
a chofio bod ysbryd Iesu yn y gegin gyda fi, a rhannu fy meddyliau gyda fe. A pan dwi'n codi yn canol y nos ac yn teimlo'n ofnes, dwi'n gallu siarad a Iesu a cofio ei fod e yna yn ystafell gyda fi. Dyma beth mae'n golygu y mawr y presenoldeb Duw. Byth fod ar fy hunan, byth fod heb ffrind, byth fod yn unig, byth fod heb air o gyngor neu doethineb, byth fod heb gysur mewn tristwch neu boen. Dwi eisiau gorffen gyda stori a oedd Cori Ten Boom yn ei adrodd. Fel mae llawer ohonoch yn ei wybod, merch o deulu Cristion yn yr Iseldiroedd oedd Cori, a chafodd hi a'i chwaer ei harestio gan y Natsiaidd a rhoi mewn gwersyll garchar, concentration camp. Yna mewn amgylchiadau mor ofnadwy, un diwrnod roedd anwyd ar Cori. Mae'n digwydd hyd yn oed mewn gwersyll carchar. Ac roedd hi'n teimlo'n isel iawn, mwy nag arfer. A dywedodd ei chwaer wrthi, Cori, mae rhaid i ti weddio i Iesu a gofyn am hancas. Wel, roedd Cori yn meddwl bod y syniad o weddio am hancas yn chanol holl ddildefaint o wersyll garchar yn chwerthenllyd. Ond aeth ei chwaer ymlaen a gweddio, "Please Lord, your daughter Cori has a cold and she needs a hanky." Ac yn syth, daeth cnoc ar ffenest y stafell ble oedd y ddwy chwaer. Yna ar y ffenest roedd un o'i ffrindiau nhw gyda parsel bach. A dywedodd y ffrind, "Roeddwn i'n gweithio yn gochdi y wersyll pan daeth llais ata i. Mae angen hancas ar Cori Ten Boom. Felly cymerais i sgwâr o ddefnydd o'r golchdy a dyma fe fel anrheg i Cori." A dywedodd Cori, y diwrnod yna dysges i wers bwysig dros ben. Nothing is too great for God's power. And nothing is too small for God's love. Nothing is too great for God's power, and nothing is too small for God's love. Nawr, wrth gwrs, mae'n bosib y byddwch chi'n gofyn pan oedd Duw wedi darpar hancas i Cori, ond nid achub bywyd ei chwaer oddi wrth y Natsiaid, am fu farw chwaer Cori yn y wersyll yna. A dydw i ddim yn gwybod yr ateb. Cwestiwn i bregeth arall yw hwn. Ond mae'r wers yn un bwysig i ni. Dydy dim byd yn rhy fach i ofyn i Dduw amdani. Dydy dim byd yn rhy dibwys iddo fe. Mae Iesu'n ein caru ni. Mae'n wastad yn bresennol gyda ni trwy ysbryd Iesu. Ac mae bopeth sy'n bwysig i ni yn bwysig iddo fe hefyd. Ac mae e wedi addo. Ni adawaf chwi yn amddifad. Fe ddof yn ôl ato chwi. Ymhen ychydig amser, ni bydd y byd yn fy ngweld i ddim mwy, ond byddwch chwi yn fy ngweld. Fy mod yn fyw, a byw fyddwch chwithau hefyd. Yn y dydd hwnnw, byddwch chwi'n gwybod fy mod i yn fy nhad, a'ch bod chwi yn o fi, a minnau yn o chwithau. Pwy bynnag y mae fy ngwrchmynion i ganddo, ac sy'n ei cadw choi, yw'r un sy'n fy ngharu i. A'r un sy'n fy ngharu i, fe'i cerir gan fy nhad, a bydda finnau yn ei garu ac yn fymlygu fy hun iddo.
Arglwydd annwyl. Eith gariad, dew'n ar rhai nad ydynt yn dadnabod di a'r gariad. Y rhai sydd wedi troi I ffwrdd oddi wrth I ti. Y rhai sy'n ei chael yn anodd dy dderbyn di. Y rhai sy'n gwrthod gwrando. Boed dydd gariad di ei cyffwrdd a gweddnewid ei bywydau. Arglwydd annwyl, eith gariad dew'n ar rhai sydd angen cariad rhieni. Y rhai sy'n unig. Y rhai sy'n sâl ac yn ofnus. Y rhai sy'n cael eu camdrin. Y rhai sy'n poeni am y dyfodol. Y rhai sy'n cael eu hynwybydu. Boed dydd gariad di ei cyffwrdd a gweddnewid ei bywydau. Arglwydd annwyl. Eith gariad dew'n ar rhai sy'n chwilio am y gwirionedd. Y rhai sy'n gweithio o fewn cyfundrefn y gyfraith. Y rhai sy'n ymgyrchu a dadlau ar ran y dilais. Boed dydd gariad di ei cyffwrdd a gweddnewid ei bywydau. Boed I ni ddangos grym a phresenoldeb dy gariad yn ein heglwys, ein cymuned a'n byd, mwyn Iesu. Amen. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd. Sancteiddio dy enw, dela dy dyrnas. Gwyneler dy ywellus megis yn y nef, felly ar y ddair hefyd. Daro I ni heddiw ein bara bainyddiol, a madda I ni ein dyledion, fel y myddai yw ninnau un dyledwyr. Ac nac arwain ni profedigaeth, eith yr gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. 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 Diolch yn I Dduw am fywyd yn ei holl gyflawnder. Diolch I Dduw am ei gariad hael. Ewch allan i'r byd. Ewch I ble bynnag y bydd Duw yn eich arwain. Ewch mwyn I chi allu ei wasanaethu. A ble bynnag yr ewch, boed I chi wybod bod Duw gyda chi. Amen.